Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di Gudang Review. Di video kali ini, kita kembali akan mengerjakan sebuah project modifikasi mobil sederhana yang bisa kalian kerjakan sendiri di rumah. Tetapi sebelum kita lanjut, seperti biasanya, bagi kalian yang belum subscribe, silahkan di-subscribe, dinyalakan notifikasinya, agar kalian tidak ketinggalan informasi-informasi kreatif yang akan saya bagikan melalui channel ini. Di proyek kali ini kita akan coba memasang sebuah power outlet tambahan pada mobil All New Terios MC. Pada mobil All New Terios MC tipe X ini belum mempunyai akomodasi power outlet pada baris kedua dan baris ketiga. Nah, di video kali ini kita akan coba pasang sendiri, tambahkan sendiri power outlet aftermarketnya. Yang tentunya dalam proses pemasangan ini kita tetap memperhatikan safety dan keamanannya. Di sini saya telah menyiapkan satu buah paket power outlet 12 volt 180 watt atau 15 ampere yang saya beli di marketplace online shop dengan harga sekitar Rp40.000. Untuk harga bervariatif tergantung dengan toko penjual. Untuk link pembelian akan saya sertakan di deskripsi video. Oke, tak perlu berlama-lama, langsung kita unboxing paketannya. Kita akan lihat apa-apa saja yang kita dapatkan dari pembelian paket power outlet 12 volt ini. Oke, inilah isi paketannya, satu buah power outlet 12 volt yang hanya dibungkus menggunakan plastik klip. Dari segi build quality cukup bagus, terbuat dari plastik yang cukup tebal. Pada bagian depan terdapat keterangan power outlet 12 volt 180 watt. Terdapat juga cover yang berfungsi untuk melindungi bagian dalam dari power outlet. Dengan harga sekitar 40 ribuan, saya pikir power outlet ini cukup bagus untuk digunakan. Terdapat juga mekanisme pegas pada cover yang bisa tertutup sendiri. Sayangnya dalam paket pembelian belum terdapat skun atau konektor kabel, beserta dengan kabelnya, dan fuse atau sekring sebagai proteksi keamanan. Oleh karena itulah saya menyiapkan beberapa material pendukung untuk proses penginstalannya, yaitu berupa satu pasang skun kabel, satu buah konektor kabel, satu buah string atau fuse sebagai pengaman, satu set kabel berkualitas baik, serta satu set selongsong atau pembungkus kabel sebagai pengamanan untuk penginstalan kabel yang baru. Oke, selanjutnya kita akan lakukan persiapan untuk proses pemasangan. Beginilah kondisi power outlet dari mobil All New Terios MC tipe X yang belum mempunyai power outlet pada baris penumpang tengah. Inilah kondisinya yang masih tertutup dengan dummy. Pada bagian depan telah terdapat satu buah power outlet. Tetapi power outlet ini hanya saya khususkan untuk menghidupkan kamera dashboard. Oleh karena itulah saya membutuhkan akomodasi power outlet yang baru. Rencananya power outlet pada bagian dashboard depan akan saya jumper untuk power outlet pada baris kedua ini. Untuk langkah awal, kita lepaskan terlebih dahulu housing dari power outletnya dengan cara melepas klip pengunci dan tarik ke depan secara perlahan-lahan. Selanjutnya, kita lepaskan cover tuas persneling pada bagian sisi pengemudi. Lepaskan secara hati-hati seperti ini. Selanjutnya, kita lepaskan cover panel bawah dashboard pada sisi pengemudi. Lepaskan secara hati-hati dengan cara membuka klip penguncinya. Rencananya kita akan melepaskan panel dari power outlet ini. Untuk membuka panel ini, kita harus membuka klip pengunci pada sisi bagian dalam. Inilah letak dari klip penguncinya, terdapat pada sisi bagian dalam panel dashboard. Terdapat 4 buah klip pengunci, 2 pada bagian atas dan 2 pada bagian bawah.
Setelah klip pengunci untuk panel power outlet terlepas, selanjutnya kita akan melepaskan panel power outletnya dengan cara menarik ke depan secara perlahan-lahan. Oke, panel untuk power outletnya sudah terlepas. Di sini saya telah menyiapkan rangkaian kabel dengan panjang sekitar 1,5 meter, lengkap dengan soket kabel dan fuse-nya. Untuk kabelnya telah saya bungkus menggunakan pembungkus kabel agar lebih aman. Dan ini sisa dari rangkaian kabel yang telah kita buat, yang bisa kita manfaatkan untuk proyek-proyek lainnya. Selanjutnya kita akan melakukan penarikan kabel mulai dari power outlet pada baris tengah menuju ke power outlet pada sisi dashboard depan. Masukkan kabel secara perlahan-lahan melewati cover dari tuas rem menuju ke cover dari tuas persneling. Selanjutnya kita tarik kabel dari cover tuas persneling menuju ke dashboard depan. Ini dia kabelnya, telah tembus dari power outlet baris kedua menuju ke dashboard depan. Selanjutnya kita tutup cover dari tuas persneling dengan cara menekan klip penguncinya. Kita akan melakukan penjamperan kabel dari power outlet depan menuju ke power outlet baris kedua. Kita akan melakukan jumper kabel positif menuju ke kabel positif dan kabel negatif menuju ke kabel negatif. Kalian juga bisa melakukan jumper lewat skring untuk power outlet yang terdapat pada box skring di bawah setir pengemudi. Tetapi saya lebih memilih untuk melakukan jumper langsung melalui soket dari power outletnya. Kita cari letak dari kabel positif dan kabel negatifnya menggunakan tes pen DC. Kemudian kita lepaskan skun kabel positif dan skun kabel negatif dari soket kabelnya. Oke, skun kabel positif telah terlepas dari soket kabelnya. Selanjutnya kita akan melakukan jumper langsung kedua kabel positif ini. Beginilah kondisi kedua kabel positif dan kabel negatif yang telah kita lakukan jumper. Kita lakukan jumper dengan cara menggabungkan dua buah kabel ke satu skun tanpa mengupas kabel agar lebih aman. Selanjutnya kita pasangkan kembali soket dari skun kabelnya.
Oke, soket kabel telah terpasang. Selanjutnya kita konekkan kembali soket kabel menuju ke power outletnya. Setelah soket telah terpasang ke power outlet, selanjutnya kita tutup kembali panel dari power outletnya dengan cara menekan klip pengunci. Oke, panel power outlet telah terpasang. Selanjutnya kita akan melakukan persiapan untuk pengkonekan power outlet pada baris kedua. Kita lepaskan terlebih dahulu dummy power outletnya. Kita akan lakukan pengetesan untuk melakukan pengecasan smartphone. Di sini saya menggunakan USB adaptor 1 slot. Kita akan tes apakah dapat berfungsi dengan normal. Oke, berhasil. Power outlet dapat berfungsi dengan normal. Selanjutnya kita akan melakukan pengetesan untuk menghidupkan vacuum cleaner. Vacuum cleaner hidup, dapat disimpulkan bahwa pemasangan power outlet berhasil. Yang perlu diperhatikan dalam proses pemasangan power outlet yang baru yaitu yakinkan semua sekun dan soket terpasang dengan kuat. Gunakan kabel yang berkualitas dan tetap gunakan selongsong atau pembungkus kabel untuk penginstalan kabel yang baru demi menghindari hal-hal yang tidak diinginkan. Mungkin segitu dulu video kita kali ini. Bagi kalian yang kurang jelas tentang pemasangan power outlet, silahkan tanyakan di kolom komentar. Dan bagi kalian yang belum subscribe, silahkan di subscribe. Share video ini ke media sosial kalian. Sampai jumpa di proyek-proyek sederhana berikutnya dan terima kasih.